polokalama ako Tohi Tapu ʻa e Taʻofi mo Koe Sīsū. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he faingamālie ʻaho fakakoloa ko eni, ke hoko atu ai pē ʻetau ako fakauike mei heʻene folofola, ʻaonga ia ke tau teu malanga, teu ʻetau ngaahi failotu, ka meʻa tēpū ko e ʻuhinga ko e moʻui hotau laumālie, ka mei heʻetau hiki fononga ʻoku tau fai ʻi taimi, ke tau aʻusia ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. Ki heʻetau ako Tohi Tapu kimuʻa naʻa tau talanoa ai ki he talanoa ʻo e pekia, ʻo fakatatau ki he hiki tohi ʻa e Kosipeli, hono hiki tohi ʻe Sione, pea ko e Falaite Lelei. Pea tau talanoa ai ki he fakakaukau mo e mahino kiate kitautolu ki hono malangaʻi ʻo e moʻoni ʻo e pekia ʻoku tefito ia kuo ʻosi fai hotau huhuʻi, kuo lava hotau huhuʻi ʻi he funga ʻo e kolosi, he foaki ʻe Sīsū hono sino mo hono taʻataʻa ke fakamolemole ai ʻetau ngaahi angahia kotoa pē. Ko e hoko atu ʻa e fononga ʻa e Kalisitiane, ko e toe eni ia, pe ʻe toe tuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo hangē ko e ngaahi palōfisai naʻe fai. Ko e toe eni ia pe ʻe songo ʻe Sīsū, pea mo e mafai ʻo e ivi ʻo e ʻEiki, ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ne songo ʻa faʻitoka pea mo mate, ke hoko ia ko e matapā kiate kitautolu, faʻahinga ʻo e tangata, ke tau aʻu atu ki he moʻui taʻengata. Ko e meʻa eni kei tuʻu teteki ai e māmani he ʻaho ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, tau kei tuʻu teteki pe naʻe toe tuʻu nai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko ʻetau talanoa ia, pe ko ʻetau ako Tohi Tapu ia ʻo e ʻaho ni, ʻe tefito ia ʻi he Sāpate ʻo e toetuʻu. ʻA ia ʻoku fakatatau pē ʻetau talanoa ko eni ki he Sāpate ʻo e toetuʻu, pe ko e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo fakatatau ki he hiki tohi pē ʻa e ʻaposetolo ʻa Sione. ʻEne hiki tohi ʻa Sione vahe 20, ʻe nofo fakamamafa ai ʻetau talanoa ki he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ia pea laveʻi, ʻoku toe talanoa pē ki ai e ngaahi Kosipeli kehe. Hangē ko e Kosipeli hono hiki tohi ʻe Mātiu, pea ko e vahe 28 veesi 1 ki he 8. ʻIa Maʻake, vahe 16, veesi 1 ki he 8. Pea mo Luke, vahe 24, veesi 1 ki he veesi 12. Ka ko e ʻaho ni, fakamamafa ʻetau talanoa fakatatau ki he hiki tohi ʻa Sione. Vahe 20, pea ko e veesi 1 ki he veesi 18. Veesi 1 ki he veesi 10, nofo ʻa e fakamamafa ai ia ʻe he hiki tohi ʻa Sione ki he toetuʻu ʻa Sīsū. Talamai ʻe he ʻaposetolo, ko e ʻaho ʻuluaki eni ʻo e uike. ʻA ia ko e ʻaho ʻuluaki ʻo e uike ʻi he kalenitai ʻa e kakai Siu, ko e ʻaho Sāpate ia. Talamai naʻe uhu atu pē ʻa ko Mele Mākitala tokotaha pē. Fatongia e ngaahi Kosipeli kehe, talanoa ʻa Luke ia ʻoku tokolahi ko e kau fefine. Fatongia ia ʻa Mātiu, talanoa, tuku kehe ange ʻenau ngaahi kehekehe, manatuʻi ʻikai ke ʻi ai ha talanoa pe ko ha ʻuhinga ia ke kehekehe pe ko e confuse e ngaahi fatu Kosipeli, ka ʻoku ʻuhinga kotoa pē, fakatatau kotoa pē ʻenau ngaahi hiki tohi, pea mei he ngaahi perspective ʻoku nau sio mei ai mo e ngaahi natula e ngaahi fatu Kosipeli. Ka kia Sione, talamai ko Mele Mākitala tokotaha pē. Mele eni naʻe ʻi Pētani, ko Mele eni, ʻa ia ko hono tokoua eni ʻa Maʻata, ko hono tuongaʻane eni ʻa Lāsalosi ʻi Pētani. Ko Mele eni naʻe uhu pongipongia he Sāpate, mahalo pē ko ʻene ʻalu ke fai hano teuteuʻi ʻa e faʻitoka, pea mahalo pē naʻe ʻilo foki ʻe Mele he talanoa ʻa Sīsū ʻe hili e ʻaho tolu ʻe toetuʻu. Pea uhu atu ʻa Mele ki faʻitoka, talamai, kuo ava ʻa e faʻitoka, kuo ava e tāpuni ʻa e faʻitoka. Pea ne lele mai ʻo tala ki he kau ako, pea toe lele ʻosi atu ai pea mo e ako, ako ko eni ko e ako ʻohoʻohomuʻa, ka ko e ako ē naʻe ʻofa lahi taha ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa Pita. Ne toe lele atu ʻa Pita ke toe fakamoʻoni e meʻa kuo mamata ki ai ʻa Mele, ʻio, pea ne ʻalu atu ʻo fakapapauʻi, ʻio, kuo pulia e sino, kuo songo, kuo fakaava e matapā ia, pea mo e matapā ʻo e faʻitoka, kuo pulia e sino ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e veesi 1 ia ki he veesi 10. Veesi 11 ki he veesi 18, ko e hā ia ʻa Sīsū kia Mele Mākitala. Manatuʻi hili e veesi 10 ia, toe foki ʻa Pita ke tala ki he kau ako, ka toe foki mai ʻa Mele ʻo fai ʻene tangi pe ha lotulotu, ko e fakakaukau ʻe Mele, ko hai nai kuo ne kaihaʻasi ʻa e sino ʻo Sīsū? Ko hai nai kuo ne ʻave ʻa e sino ʻo Sīsū? Fakafoki mai. Pea lolotonga heʻene tengihia pea mo e tangi ʻa loʻimata ʻa Mele, naʻa ne fakatokangaʻi he loto faʻitoka, ʻoku ʻi ai ʻa e ongo ʻāngelo ʻe toko ua. Fakatatau eni ki he hiki tohi ʻa Sione. ʻA ia ko e ʻāngelo taha pea mei ʻulu, pea mo e ʻāngelo taha mei vaʻe. Pea lolotonga ʻene fakafoa pea mo ʻene tangi atu mo ʻene ʻeke, kuo mou ʻave ki fē hoku ʻEiki, kuo lea atu ʻa Sīsū mei mui. Manatuʻi teʻeki ke ʻilo ia ʻe Mele, ko Sīsū eni ʻoku lea atu mei mui. Ko e hā ʻoku ke tangi ai? Ko Ko e hā ʻoku ke kumi? Pea tafoki Hakamele, manatuʻi heʻene loʻimataʻia, pea mo ʻene fakakaukau pē mahalo pē ko ha tauhi ngoue. Pea ko e pē mo ʻene lea, Lāponai. ʻA ia ko e lea ko ia ko e siʻi tangataʻeiki. Pea ko ʻene Lāponai ko ē mo ʻene fakatokangaʻi lelei ʻe Mele, tā ko Sīsū eni, pea fakaava he Laumālie e fofonga ʻo Mele ʻo ne mamata, tā ko Sīsū eni kuo ne toetuʻu. Pea ne feinga ke ne ala atu kia Sīsū, naʻe talaange ʻe Sīsū, Mele, ʻoua te ke ala mai he teʻeki ke u ʻalu ki he Tamai. Talanoa, kuo sino toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, teʻeki ke u ʻalu ki he Tamai, ka ke ʻalu ʻo tala ki he kau ako. Te u ʻalu hake ki he Tamai, ki heʻeku Tamai ka ko hoʻomou Tamai. Tala ki he kau ako e meʻa ʻoku ke mamata ki ai. ʻA ia ko e veesi 11, pea mo e veesi 18, meimei ko e uho ia pea mo hono fakapapauʻi mai ʻe Mele Maketalē, ʻio kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo toetuʻu hono sino fakalangi, hono sino tāpuhā, ʻoua, ʻoua leva haʻo ala mai kiate au Mele. Lolotonga sino fakalangi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, teʻeki ai ke u ʻalu ki he Tamai. Tau nofo fakakaukau he natula e kosipeli ʻa Sione, manatuʻi feinga pē ʻa Sione heʻene kosipeli ke talanoaʻi ʻa Sīsū ko e Mīsaia, ko e ʻOtua kakato, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ko ia e fakaleveleva, ko e mafai māʻolunga taha ia. Teʻeki ke u ʻalu ki he Tamai, ke fakamoʻoni e ngāue kuo lava, e fakamoʻoni e ngāue kuo ʻosi fakakakato, ʻo hangē ko ʻetau talanoa ki ai ʻi he Falaite Lelei. Ko eni kuo kakato, ko eni kuo fakamoʻoni, Mele, ka ke ʻalu ʻo tala ki he kau ako. Tala ki he kau ako, ʻio, meʻa ʻoku ke mamata ai, kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e tala fungani ia, pea ko e, kiate au ko e uho ia ʻo e vahe 20, veesi 1 ki he 18 ʻo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ke fakamahino he fofonga ʻo Mele, ʻene mātā tonu, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ena kuo ne toetuʻu. Kuo fakakakato e ngaahi meʻa kotoa kuo talanoa ki ai he Tohi Tapu. Kuo fakakakato e ngaahi palōfisai. Kuo fakakakato e ngaahi misi pea mei he kuonga e Fuakava Motuʻa. Kuo fakakakato e ʻamanaki ʻa e tangata. Naʻe hangē eni ka mole heʻetau ʻamanaki. Mahino pē kuo fakamolemole hotau ngaahi angahala, kuo huhuʻi, kuo ʻosi hono fakamolemole hotau angahala ʻi he funga ʻo e kolosi. Ko e toe eni hotau ʻamanaki ke maʻu e moʻui taʻengata. Ko eni ia kuo fakamahino, ʻio, kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hoko hifo ki he veesi 19 pea mo e veesi 23, ʻa ia ko e hā ia ʻa Sīsū ki he kau ako. Talanoa he tohi ʻa Sione, ko e efiafi Sāpate pē. Hā pongipongi mātuʻa hengihengi eni e foʻi event ko ē ʻo e toetuʻu ʻo Sīsū Kalaisi, ʻa e ngaahi veesi kimuʻa, ʻa ʻene hā kia Mele, pea ko e hoko hifo leva ki he veesi 19 mo e veesi 23, ko e efiafi ē. Manatuʻi foki, foki atu ʻa Pita. Toe foki atu mo Mele, ʻo tala e ongoongo ne tākatuʻu e loto e kau ako. Ne nau hamumu. Naʻa nau hangē kuo nau veiveiua. Ka ʻoku ou tui tau nofo atu kitautolu he ngaahi ʻaho ni ki he lau e fakamoʻoni e Tohi Tapu. Naʻe ʻosi tonu ke tui e kau ako. Naʻe ʻosi folofola pē ʻe Sīsū, kuo pau ke holoki ʻa e temipale ko ē, pea toe fokotuʻu pē, pea toe fokotuʻu hili e ʻaho ʻe tolu. Talu e folofola ʻa Sīsū e ngaahi meʻa ko ia, ʻi heʻenau fononga pea mo e kau ako, ʻoku ou tui, ʻoku teʻeki pē ke tui e kau ako ē. Mālie ʻaupito ia, veesi 12 ki he veesi 23, ke malangaʻi, ke fakamahino ʻetau feohi mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau mātā, hangē pē eni ia e kau ako ē ko e kakai ʻo ʻIsileli he taimi ʻoku nau fononga mai he toafa. Nau mātā pē he mana, nau mātā pē he ngaahi nāunau ʻa e ʻOtua. Ko e teʻeki pē ke nau tui nautolu. Teʻeki pē ke nau fakapapauʻi nautolu ia e langilangi pea mo e ngeia ʻo e ʻOtua. Tatau pē mo e kau ako. Lolotonga ʻenau hamumu, noa, pea mo ʻenau ilifia he loki ki ʻolunga. Taimi siʻi folofola atu ʻa Sīsū, siʻo tofa atu. Peace be with you. Ko e ngaahi greeting ia ʻa e kakai Siu, ʻa ia ko e fakamatala ke melino kiate kimoutolu. Ko e folofola atu ia ʻa Sīsū, ʻofa e kau ako, melino ʻiate kimoutolu. Ko au eni Sīsū, ko au eni naʻa ku tala atu te u toetuʻu, mou mamata mai ki he ngaahi matakafo, mou mamata mai kiate au, e ngaahi matakafo, ko au totonu ē. Pea ko e taimi eni e veesi 12 mo e veesi 23, naʻe toe tokolahi ange ʻa e kau fakamoʻoni, manatuʻi ko e ngaahi veesi kimuʻa, Mele toko taha pē naʻe fakamoʻoni. Veesi 19 ki he veesi 23, toe fakamoʻoni ʻa e kau ako, ne nau pau pē ne nau ala ki he ngaahi matakafo ʻo Sīsū, naʻa nau sio ki hono fofonga, ki hono fofonga naʻe ʻai ai e kalauni talatala, pea mo e makamaka lava ʻa hono kinisi, pea mo hono uipi ia, naʻe fai ia he ʻaho Falaite naʻa tau talanoa ki ai. ʻOku ou tui naʻa nau mamata kotoa pē ki ai, pea naʻe tui e kau ako. Naʻa nau tui ki ai, fakamahino ʻe nautolu, ʻio, ʻoku moʻoni, kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ngata pē ia Tōmasi. Hangē ko hoʻomou meʻa ai. Ngata pē ʻa Tōmasi, toki haʻu foki ʻa Tōmasi, ko e hā e meʻa naʻe hoko? ʻIkai foki ke mamata ia kia Sīsū, naʻe pehē naʻe feituʻu kehe ʻa Tōmasi, pea ko ʻene haʻu, talaange ʻe Tōmasi, ko e hā e meʻa, talaange fakamatala naʻe toetuʻu ai ko Sīsū naʻa ne hā mai, talaange ʻe Tōmasi, ʻikai. Pau pē ke u mamata au ki ai, pea u toki ala, pe te u ala ki hono ngaahi matakafo pea te u toki tui ki ai. Veesi 24 leva ki he veesi 29, ko Sīsū ia, ko e hā leva ʻa Sīsū kia Tōmasi. Lolotonga ko ē ʻenau kei talanoa mo ʻenau fakakikihi ko ē pea mo Tōmasi, mo e tuʻu atu ʻa Sīsū. Talaange kia Tōmasi, sio toʻofa, ala mai ki hoku ngaahi matakafo. Pea talaange, tō ai e folofola mahuʻinga ʻa Sīsū, tonu ke tau uhu ia heʻetau malangaʻi he veesi 24 ki he veesi 29. Monūʻia ʻa kinautolu, Tōmasi, ʻoku ʻikai ke mamata ka nau tui pē. Tui taʻemamata pē. Tui pē ki he folofola ʻa e ʻEiki. Tui pē ki he mafai mo e ivi, mo e ngāue, mo e mana ʻa e ʻEiki. Monūʻia pē ʻa e tui taʻemamata. Pea ʻoku ou tui au ko Tōmasi, ko e veesi 24 ki he veesi 29, ʻi hono ʻomai ki hotau kuonga he ʻaho ni, neongo ʻoku ʻikai ke tau mamata ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi, pea mo hono mafai, pea mo hono mana, ʻo hangē ko e kakai ko eni he kuonga ʻo Sīsū. Ka ʻoku tau ʻilo mei he folofola, pea fakamoʻoni ki ai e tui. Ko e hā e tui? Talanoa ki ai Hepelū vahe 11, ko e fakamoʻoni ʻa e meʻa ʻoku taʻehā mai ke hā mai, meʻa ʻoku taʻeʻamanekina ke ʻamanekina, meʻa kotoa pē ʻoku hanga ʻo ʻai kakano pea ʻai sino ʻa e meʻa ʻoku mei he tuʻa puipui ʻe taha, ʻoku ʻikai ke lava heʻetau fofonga fakaetangata ke lava vakai ki ai, ka ʻoku hanga heʻetau tui ʻo fakamoʻoni, ʻio, ʻoku moʻoni ʻa e meʻa ko ia. Pea ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ni, fakamahino kiate kitautolu, ʻoua te tau hangē ko Tōmasi. Tau fononga ko eni, talamai ʻoku ʻi ai e ʻitāniti, mo e puleʻanga ʻoku tau fononga ki ai. Tau fononga pē eni he tui. Tau fononga pē he tui. Pea ko e veesi 24 ia mo e veesi 29, talamai ʻe Sīsū kia Tōmasi mo kitautolu, monūʻia pē ʻa e tui taʻemamata. ʻOku ou tui ko e tāpuaki ia maʻa kitautolu, talanoa ʻo e ʻaho ko eni. Hoko mai ki he veesi fakaʻosi, ki he veesi 30. Ko e natula, ʻe aʻu mai ki he veesi 30, fakamatala ʻe Sione, naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa, ʻikai ke toe talanoa e kosipeli ʻa e ʻaposetolo ia ki he event ʻo e toetuʻu pea mo e hāhā hola ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku talanoa ia ʻa Sione ki he ngaahi mana, naʻe ʻi ai e ngaahi ngāue ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū, fakatatau ki heʻene kiʻi tohi. Naʻe ʻi ai e ngaahi ngāue ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe ʻikai ke hiki tohi ia ʻi heʻene tohi. ʻOku mahino ia ko e ngaahi meʻa pē ko eni ʻoku tau witness mo tau mamata ai ʻi he hiki tohi ko ē ʻa e ngaahi ʻaposetolo, ʻa e ngaahi fatu kosipeli. Ka naʻe ʻi ai pē ngaahi talanoa mo e ngaahi ngāue mana ʻa e ʻEiki ko Sīsū, naʻe ʻikai ke hiki. Pea ko e fakamoʻoni mai ʻe Sione, ka naʻe hiki ʻe ngaahi kosipeli, pea mo e taumuʻa eni, pea mo e uho eni e kosipeli ʻa Sione, mo ʻene fakamatala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻene taumuʻa ke fakamahino kiate kitautolu. Kitautolu tau ō mai ʻo lau ʻa e kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione, ke mahino kitautolu, ko Sīsū ko e Mīsaia ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Pea ko e fakamahino kia kitautolu, kātoa mei he kosipeli ʻa Sione, mei he vahe ʻuluaki ki he vahe 21. Ko hono fakamatala kotoa pē ke fakamahino kiate kitautolu kaungā Kalisitiane, kaungā taau pē mo koe Sīsū, ko Sīsū, ko e Mīsaia ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Ko ia ko ʻetau talanoa ia e kosipeli ʻa e ʻaho ni, vahe 20, ʻa ia ko e vahe 20 veesi ʻuluaki ki he veesi 30. Veesi ʻuluaki ki he veesi 30, ko e foʻi talanoa, ko e foʻi vahe kakato pē ia, ko e foʻi talanoa kakato ia ʻo e toetuʻu, pekia, ʻo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakamahino kiate kitautolu, ko hotau ʻamanakiʻanga, ko hotau hope, only hope ia, ke tau maʻu e moʻui taʻengata. Sai, ko e hā leva e mahuʻinga e toetuʻu, ko ʻetau talanoa ki he vahe 20, ko e hā leva e mahuʻinga e toetuʻu kiate kitautolu? Hangē ko ʻetau fakatalanoa he ngaahi vahe takitaha mo hono ngaahi mahuʻinga, ʻa e hā mai ʻa Sīsū, mahuʻinga e tui, talanoa, ʻaonga lelei kotoa pē ke malangaʻi kotoa pē ngaahi veesi kotoa. Ka ko hono ʻuhinga, kau fokotuʻu atu ē, ko e ʻuhinga e mahuʻinga e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻuhinga ko hotau ʻamanakiʻanga ia ke maʻu e moʻui taʻengata. Hangē ko e fakatalanoa ʻanenai, ko e pekia ia ko hono fakamatala kuo ʻosi huhuʻi, pea kuo ʻosi fakamolemole ʻetau angahala. Ka naʻe teʻeki ke mahino ia, pe ʻoku ʻi ai ha matapā ke tau hū atu ke maʻu e moʻui ʻoku taʻengata. Ko e talanoa leva ia ʻa e ʻaho ni, hono fakamahino ʻi he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo songo e matapā ʻo faʻitoka, kuo songo e mate mo e ivi mo e mafi ʻo e mate, mo e teteki e tangata ki he mate, kuo fakaava ia. Fakaava ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e mate, ko e matapā ia ki he moʻui taʻengata ʻiate kinautolu pē ʻoku nau pekia tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou tui hoko leva ʻa e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hotau ʻamanakiʻanga ia ke maʻu e moʻui taʻengata. Naʻe ʻikai pē ke, naʻe hangē naʻe mole ʻetau ʻamanaki, kapau naʻe kei pekia pē ʻa Sīsū ʻo pekia ai pē teʻeki ke toetuʻu mai. Mahino kei fakaleveleva pē mafi ʻo e mate. Mahino ia kiate kitautolu, ko ʻetau aʻu pē ki he matapā ʻo e mate, kuo ne ʻosi ia, that's it, kuo ne ʻosi ia e moʻui. Ka naʻe toetuʻu mai ʻa Sīsū Kalaisi ia, ʻikai. Ko e matapā ʻo e mate ia, ʻo ʻetau hū atu ke kaungā kau fakataha he ʻalofi ʻo e langi, ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e moʻui ʻoku taʻengata. Pea ʻoku ou tui ko e mahuʻinga taha ia ʻoku ou fokotuʻu atu kiate kitautolu, kau malanga, kaungā tapu mo koe Sīsū, ko e moʻoni ʻo e toetuʻu, ʻikai ke ngata ʻetau tui taʻemamata ki ai. Hangē ko hono akonekina ʻa Tōmasi, ka ko e mahino mo e moʻoni mo e uho ʻo e toetuʻu, ko ʻetau ʻamanakiʻanga ia ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻetau talanoa pe ko ʻetau ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho ko eni ʻia Sione vahe 20, mei he himi 377, ke meaʻi pē pea u lave. Himi 377, pehē he veesi 4, ʻE faʻitoka vikiviki, kuo faʻani hoʻo fuʻu ivi. Ho fonua kuo taaʻi, kuo taki pōpulaʻi. Haleluia. Ko e talanoa eni ʻa e tangata mafi ʻo faʻitoka. ʻOsi taaʻi ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻosi fakaava ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻikai. Mate, ʻikai ko e ngataʻanga ia e moʻui. Tā ko e mate ia, ko e matapā ia ʻiate kinautolu pē ʻoku nau pekia tui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke nau hū atu ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Veesi 5, Mate, ko fā ho hū? Fē ho ivi, ko fē ho mafai? Fē e mafai ʻoku ilifia ki ai ʻa haʻa tangata? He kuo faʻao pē ʻe Sīsū, haleluia. Pea kuo lava ʻene taulelei. Pea kuo hau ʻi Hētesi. Fakamahino ia kiate kitautolu, he toetuʻu mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ne hau ʻi langi, hau ʻi lolofonua, hau ʻi Hētesi, hau ʻi māmani, ʻi he ʻunivēsi mo e meʻa kotoa pē, ʻoku hau ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko ʻetau lea pē ia, haleluia. Pea ko e uki ia, pea ko e moʻoni ia, ʻomai ke tau fetapaʻaki ʻi he ʻaho ʻo e toetuʻu, ʻio, kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki, kuo toetuʻu moʻoni, haleluia. Pea ko hono ofongi ʻa kitautolu, ʻio, ko hotau ʻamanakiʻanga ē. Ko hotau ʻamanaki kitautolu ki he moʻui taʻengata. Talanoa ki ai e ngaahi ʻipiseli ʻa Paula, ʻo kapau leva kuo toetuʻu ʻa Sīsū, tā ko hotau ʻamanaki mo kitautolu ke tau toetuʻu ʻo kaungā ʻea ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ou tui ʻe tokoni atu ai ʻetau talanoa mo ʻetau kinikini he ʻaho ni ʻa e uhoʻi tokāteline ʻo ʻetau moʻui fakakalisitiane ʻa e pekia, pea mo e toetuʻu ē, ke mahino kiate kitautolu, ʻio, kuo ʻosi fai hotau fakamolemole ʻi he funga ʻo e kolosi, Falaite Lelei ia. ʻI he ʻaho ni Sāpate toetuʻu, kuo ʻosi fai hono fakaʻamanekina kitautolu. Kuo ʻosi ʻomai ʻa e hope mo e ʻamanaki kiate kitautolu haʻa Kalisitiane, ke tau hū atu ʻo maʻu e moʻui taʻengata. Ko e ʻuhinga ko e hā? He naʻe toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOtua Māfimafi, ke ke tāpuekina mai kimautolu, kinautolu ʻoku meʻa mai ki he polokalama ʻaho ko eni pea mo e folofola, fakamahino kiate kimautolu, ʻio, naʻe toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea naʻe toetuʻu moʻoni, pea naʻe fakamoʻoni ki ai e kau ʻaposetolo, pea fakamoʻoni ki ai e lau miliona e Kalisitiane ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku mau fakamoʻoni atu ki ai ʻaki ʻemau tui taʻemamata, ʻio, naʻe toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻamanaki ia, ko e ʻamanakiʻanga ia ki haʻa tangata, ko e ʻamanaki ia kiate kimautolu, platform ʻe taau pē mo koe Sīsū, ke ʻi ai ʻa e puleʻanga teuteu mai mei he langi, ke mau hū atu ʻo kaungā kau ai mo kinautolu holomuʻa, ʻi he ʻalofi, pea mo e fakalāngilangi ʻa ia ʻoku ʻafio he taloni, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi e maʻu folofola, fakafetaʻi e maʻu toetuʻu, fakafetaʻi e maʻu ʻamanakiʻanga. Kuo mau mānava hake he ngāue ʻa e fili, kuo lōmekina ʻemau moʻui he ngāue ʻa e fili, ka mau mānava hake ʻo teuteu, he ʻe ʻi ai e ʻaho te mau kaungā hau ai ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e ʻuhinga pē ko e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tāpuekina e folofola ʻa e ʻaho ni mo kitautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, tuʻa ʻofa atu.